rini ardeta payakai. Arbede archuk Camilla mengun tekwa. Bitogi dunte yapa. Bedunte yapa. Ardangu bibe ardeta karkomi. Pandi yatsi mana karhai hoshki tetsi ardehe. Hönto marmetiato. Binyeki arkomi pandin yagi yaton. Arpa gatto yaböni arka mitsaya harzabi. Biyani ardangu temigi pefi. Ardangu bidadit ke mitsi yaton. Ni podi ke yakai hivitsi yaton nebi beni quo. Ge ashki meni. Arka bishifi ardangu. Nuga gadi yoga, nubi hodi nega. Giraki irton, paga hashka kharhai, nubi hodi bukka. Geto nubi hodi bukka, oto yaton. Ardangu himbi nebits oni arbetsi. Penehe yashki umbi arshunya, nemi nedi mui yabu. Nubi homi bui mara yakai. Gembu bidati arka. Gara imaton. Begitsishki harlugar hogi bui. Bin khabi bigoi. Arkabi gukki yaton. Ardangu bidetse kharshuta. Nebima gatto yoho kharhai arka. Bin khabi bigoi. Nubia gatto yakai tsi yaton. Nehe yadangu nubia zambu kukki yaton hayangu.